Like, yuh nuh want to interview with dem. Yuh nuh want to interview with Lenny Hyde. Want talk to Lenny Hyde, bro. Lenny Hyde give him number and seh fi link him now. Lenny Hyde, wi a try link yuh, wi nah get fi link yuh, but it busy right now. This time mek yuh text and call Lenny Hyde till mi phone. Tell dem call back. Go make some connection. Lenny Hyde, Lenny Hyde. The youth dem gala, what's up? Who else yuh want talk to? Put it out there now, bro. Right now, wi a try drop some more. Want talk to Usain Bolt, yeah. Want drop some more interviews. It nah go be, the interviews nah go be strictly football. Want talk to Chris Martin. Yuh want talk to Chris Martin bout? It's become a big deal. It's not the first, not the last. Hey, left that now, left that now. You're a big man now, yuh know. No advice. Eh? You're a big man now, yeah? But that mi a tell yuh, left that. Come by mi show, come water down mi thing, brother. No, mi nah talk to Chris Martin, bro. Yeah, bro, 'cause Chris Martin a baller, yuh know. Chris Martin a the best baller wi have in our entertainment space, yuh know. I don't know what dem seh. I know they can play ball too. Lali. Lali good. Yuh play ball with Lali. But Chris Martin a the best baller out there right now. Chris Martin coulda do this. Yeah, that, who is it? Yuh know, want talk to, bro, want talk to Chris Taylor. He said that same man put it down, yuh know, 'cause him get bribe. Yeah, him get Actually, yuh know, yo, people, Chris Taylor, mi tell Chris Taylor, tell mi interview one time. People wouldn't even know how much wi did rate that little Juby there, yuh know. Yuh get that one the wrong though. Jesus have mercy. I know, that's why mi a seh mi nuh think seh mi get it wrong, no, yuh know, so old. Yuh wicked. Chris Taylor about 24, bro. 'Cause when wi go school, Chris Taylor a mash up. No, when wi go school, Chris Taylor class 2. Eh? Christopher Taylor about 22, dog. Probably, but yes, 24, 24. No, bredrin, Christopher Taylor done born inna 2000, bredrin. Which year him born? 24 years, bro. Chill out. 1999. Hey, it's whatever. Wi a get Chris Taylor pon the channel. Chris Taylor my age, like. Yeah, Chris Taylor almost born 99, bro. So wi and Chris Taylor, so why wi did think of that time small? Small, smaller than a mug. Yuh know who is back? I mean, I watch an interview with him on Sports Max, Jevon Matheson. That youth there, bro, is so talented. Obviously, college man. Yeah. Feel like get an interview with him. Can get that. Bro, mi remember saying Chris Taylor, bro. Chris Taylor a go be the next GOAT, dog. But to be honest, no, the trajectory him deh pon never terrible, yuh know. Because him go the Olympics. One of dem weh never go college. Him go the Olympics and him qualify. Same with Bolt. Bolt first Olympics. Never that hot. When Bolt start win? When Bolt turn Bolt? Which age? It woulda been now. Oh. But Chris Taylor born, so this woulda be the year fi him. But him serve like 8 months out time. That's what mi a try show yuh. But when a trials? No, him a go miss the next games. I think him a go miss the next games. So that mi a try show yuh. This woulda be like him go the last Olympics when him was a little Juby, and him perform well. Yuh get mi a seh? So now yuh woulda expect Taylor fi a come inna him own. If him did a continue pon the Usain Bolt trajectory. But him small still, but mi nuh know. But mi did a compare him to LeBron. Tell yuh the truth. Get it wrong. Remember, remember. Yeah. Remember. Yuh know, the awfully wrong. Yuh know, so when I interview him, I go tell him, seh, "Watch out, my father. Yuh can't put it down yet, yuh know, 'cause don't mek mi bredrin a lie, yuh know." Yeah. But they really do lie over yuh, 'cause, bro, 'cause Chris Taylor is the greatest champs athlete of all time, yuh know. Him pass out, yuh see, 'cause Usain Bolt mash up champs, and then mi a talk to somebody and dem seh, "Oh, look, Usain Bolt a late blue." That's a late which blue, man. He just had injury prone, not like a first couple of years. Usain Bolt a the best thing weh step inna track and field since him step inna boys and girls champs, but the only thing him did a run 400 meter. Him just a mash up everything at the 400 meter, yuh get mi a seh, and then now him switch to the sprints, which mi a seh maybe Chris Taylor woulda probably end up, 'cause Chris Taylor smaller, yuh see how Chris Taylor finish when him a run him 400 meter, him finish stronger than him start the race. So maybe him coulda be like, obviously not as powerful as Bolt, but yuh coulda seh, oh, maybe mi coulda see him a take up the sprinting. But yuh know seh since him go pro, mi nuh see the finish. Yeah. But then that was probably running against kids. But the thing about it, it's not even running against kids, bro. Look at the times dem when they are running. Him coulda qualify for Olympics from him champs times. Like, him did already have the times to qualify. So him personal best, mi still nuh think him run him personal best. Since him a But sometimes yuh see injury, dog, and dem thing deh, bro, dem thing deh set yuh back, yuh know. And then, understand how good yuh feel as a Juby, bro. Yuh come into your own and then yuh get ban. And the ban weh him get is such a, obviously, we want to talk to Chris Taylor and get an understanding now. Mi did a talk to my wife about this. This is a ban weh yuh nuh fi get type of thing. Yeah, di man dem come ask fi yuh some place, yuh have a plane ticket, yuh catch a plane. Like, bro, miss di flight, bro. Like, yuh get banned, bro. Yeah, yeah, evade. But we even talk to Chris Taylor, we even see wah gwaan. Yeah. But yeah, di used to be a, like mi seh, bro, di times dem weh dat man deh deh a run Bibi. At 18 years old, I waan talk to Ricardo Gardner. I waan talk to Ricardo Gardner. Yuh see, if we just get Chris Martin, bro, we can get di whole a dem, dawg. Dat Chris Martin number? Mi a talk bout Chris, be Chris Martin, so. Yuh have connection to Chris Martin? Yeah, mi have connection to Chris Martin. Yeah, big deal. I'm a big deal. Yuh singing di dawg? I love di singing, man. Like, can't deal mi, sir. Can't deal with it, father. Yeah, so yeah, 'cause remember, yuh know, remember if yuh talk to Chris Martin, yuh know. Remember seh, man like Bibi, it's a song mi a try look fi drop, yuh know, weh dem do pon di Olympia Rosier riddim, yuh know, di whole a dem, yuh know. What yuh mean, yuh know, di whole medley, yuh know? Which one yuh want? Weh yuh want, Bibi? Bibi and Chris Martin. Mi haffi give weh some a dem. So what Chris Martin seh? Chris Martin seh. Chris Martin never deh pon di, oh, di one fi di gyal dem. Yeah, one fi di gyal dem. I love, mi nuh buy love, but my love deh yah fi di gyal dem. Man a brass fi di gyal dem. Yeah. And di gyal dem. If Olympia Rose in a cup. Yup. I don't know weh dat one go, dat one go. We drinking champagne by the case, no. But dat one nuh really part a dat group deh still, no. No, mi know, but yuh still go just look pon him and seh, "Yo, here I am, father." Why? Nuh like dat at all. But yeah, bro, Ding Dong and Oh, di Ding Dong go. Deh pon it. Ding Dong. Right now, mi pon top a di world, mi pon top a yuh girl. Yeah. Di same, but dem go on with di thing still. If yuh give back yuh money, my father, but come talk, come pon channel. Come pon di channel, come talk. Clip dat, dawg. Come pon di channel, come talk bout it. Di same bout it fine couple tune, yuh know. Never hit still, but mi love dat riddim deh, bro. Yuh know, some a mi dogs dem seh mi only listen to Dapper Dan 'cause a Dapper Dan. Di tune bad. A Rico, bro. Yeah, dis man seh dat. But di man seh, "Yeah, listen dat tune deh only 'cause dem artist." Mi a seh, "Bro, tune bad." Bad song dat. And then him start listening. But yeah, but Dapper Dan a big up, big up yuhself. And big up Dapper Dan too. One next ask. Interact with this thing already, yuh know. Weh yuh seh to yuh boss? Well, boy, I really waan tell a serious thing. Yuh know, mi don't even really care like dat still now. Mi did a play some ball inna di factory, dawg. Yeah. Inna di football factory, and mi stay so Bobstown. Mi come out and mi see a bag a woman a lean up pon mi car. So mi and Black stay so and step over to di car and keek, keek, and mi stay so now. So boss deh pon, seh, "Get up off a yuh man car, man. Sorry, mi general." I swear to God. I swear. I swear. Cross mi heart. Mi don't know. So yuh never, oh, yuh did starstruck? When mi see him, no, mi did see him deh deh already. Mi did see him. Oh, yeah, yuh know, mi don't know if dem come wid him or what. Yo, dem come wid him, yeah, man. Di man seh, no, "Get up off a yuh man car." Di man have him wife. Dat nuh mean seh yuh cyaan par. Oh, yeah. A whole heap a people did deh deh. Some a him bredrin dem. Oh, yeah, yeah. Just. Some bredrin girl dem. Mi nuh know who fi girl, bro. Yeah, yuh see about liar. Mi care, mi nuh know. Mi seh, "Get up off mi man car, man." Yeah, man. A fool, a fool, yuh know, dawg. A fool, dawg. How mi fi nuh go to di man deh so and seh, "Yuh know seh, need yuh pon di this side." Dawg, Usain Bolt, dawg. Mi interact wid Usain Bolt. Dawg, Usain Bolt, like, yuh know dat? Each other style mi interact. Mi interact wid Leon Bailey couple time. Yeah. Deh pon a flight wid Leon Bailey. I'm afraid to take a picture. I'm afraid to take a picture. Afraid, afraid to take a picture. He never play for Jamaica yet. Dat was when him a come down fi play for Jamaica. He did show him get caught. Yuh know him get caught. Yuh know, my artist today, dem a go shot di picture. Yuh coulda get two a dem, bro. Mi never interested. Like, yuh know, who was up on a flight wid yuh? Who dat? So, sing it. Mi da go pon, no, man. Yeah, mi and Tarzan deh pon di same flight. I come home wid yuh. But watch yuh know. Yes, I touch inna Bahamas, yuh see mi? Fi honeymoon same way. Dat is it, mi father. But we haffi stop at Miami. Step pon di plane deh, mi seh, "I Wayne." Yes, sir. Yuh know I Wayne? We sing, "One man can't satisfy her. She need more wood for the fire." Yuh know I Wayne? But I Wayne sing, "Life seeds I sow." Yeah, dat song a bad song. Yuh know dat tune deh? Yuh even know I Wayne, dawg. Di man deh bout everything, yuh know. But anyways, dawg, and mi and Moms a par, step inna di plane. Dawg, I Wayne give Moms a dead stare, dawg. I swear. No joke. Dawg, I Wayne look pon, and she a seh, so mi reach and see now, and she a seh, I want the Every day, I sing di break spray too, yuh know. Di dog look pon Mans wid a dead look, bredda. And she seh, "Yuh see, I already look pon mi." And di man a seh, "I want fi empress and a weave and ting, bro." Dem man deh bout everything, bro. Yuh know, Irene stare on Mans wid a dead stare. Tek off yuh weave, mama. And tek off yuh false nails. Yuh know who we meet again wid yuh? Di same barber seh, yuh know, di dogs seh, "Who let di dogs out?" Yuh know dat yuh didn't know dem. Yeah, but come on, di home. So yuh know seh. Believe him, yuh know, we did a karaoke. Yuh done know, it's not system and ting. Him just tell him seh, him go, dem go sing fi him woman, him go sing one oldies fi him woman. Mi and Mans go sing same way. Mi and Mans go sing. So when dem go sing? What kind of woman I talk about, like? When dem go sing, seh? When we go sing, we go sing. For di people dem we go sing Ed Sheeran. "When I'm with my baby, yeah." Big clap again. Ooh, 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 ooh. Dog, half a mi a tell yuh, go sing di Busted, yuh know, dog. Yuh know Busted? Busted. 2 damn o'clock in the morning, where you been? From when R. Kelly a grind off a man, woman, man, Mr. Biggs, yeah, not in the closet. But yuh know dat tune deh? Go downstairs. Man, it's a ball game we talk about in Virginia. Come talk about. Anyways, so di dog go sing one bad tune, man can't sing a part. When go up deh introduce himself, mi a seh, yuh know, seh dat youth deh come to name and fame. Di dog come up and seh, "Yo, I don't know if you guys know, but I am di group name Baha Men." Dem sing "Who Let the Dogs Out." Rasta one. Man seh, "Yuh know di song, Who Let the Dogs Out?" And dem sing it, yuh know. Everybody seh, "Yeah." Him supposed to feel like a idiot. A name and fame him a look, dog. No, because fi sure seh him have a bad song. Weh dat song deh get millions of hits. And him didn't even know who him be. Yeah, shame. Swear to God. Swear to God. 'Cause him a, bro, watch it out. One Big Stan. Everybody know who name One Big Stan, bro. Like, inna Jamaica. Rich lifestyle, road, what? Everybody know seh a One Big Stan. Yuh see, if yuh have a one hit wonder, at least, at least mek yuhself known from di one hit wonder. At least so yuh can. It's a group. It's hard fi get known inna group, bro. Just like dat. But mi even know di name of di group still. Baha Men. Mi find out dat day deh. Mi don't know why mi still remember. Dog go up deh and seh, "Yo, who let the dogs out?" Everybody seh, "Who?" And mi a seh, watch out now, people. If yuh still a watch, if and di reasoning part is, wait now, if yuh still a watch, comment "Who let the dogs out." Let mi see why yuh real fan. Yeah. Alright, alright. Watch a style, yuh know. Which other style interact with yuh? 'Cause we a star we self, yuh know. Yeah, bro, 'cause watch, yuh know. Yuh know, I'm not the people ting. Dem a bigger star. Whole heap a star mi interact with still. Let mi tell yuh who else we need to get on the channel. Interact with whole heap a football star. Shelly-Ann Fraser. Shelly-Ann Fraser, bro. My goat. Shelly-Ann Fraser. Want talk to Shelly-Ann Fraser-Pryce, bro. Shelly-Ann Fraser. Put Pryce for no one day she married, yuh know. Mrs. Pryce, you are the. We can cuss on the channel. Eh? We can cuss on the channel. Yeah, channel three right now. No, but she's the goat, bro. Love Shelly. Shelly-Ann Fraser the best everything in every way possible. Love From Shelly. Just she ambassador. Yuh get mi? As I watch her, bro. Love she do the right thing as a woman. Yuh get mi? As she got her youth same way. Careful what yuh a seh right now, yuh know. What yuh mean? Nah, mek dem ban mi now and cancel mi now. Go on now, 'cause yuh seh she do the right thing, so yes, just bro. Careful what yuh a seh right now. Bro, she proud of her maternity and she proud of her femininity. Yeah, love it. Shelly-Ann Fraser is a woman and she seh, "Oh, my man," yuh get mi? I seh, "Dat a who?" Yeah, him. And I mek him get fi him own, and Shelly-Ann Fraser must still take care of my nigga same way. Even though I'm the best to ever do it, 'cause we nah count Flo Jo. 'Cause Flo Jo full of drugs like pharmacy. She full of drugs like pharmacy. So we nah count she. We don't care who want seh what. So Shelly-Ann Fraser literally the greatest fi ever do it. And she's so consistent. She do it and then she Need Shelly-Ann pon the channel. She do it and then she continue do it and then she continue for a decade. She stop and go give her man a youth, which is the responsible and the right thing to do. Ladies, mek sure seh unu give unu man him youth. First of all, yeah, we care about all man dem youth, dog. It's important. I need mi youth still, 'cause watch yuh now. When yuh seh time to grow, they tell mi seh time to grow up on tree today, time to grow up on tree. So mi, I need that one deh. Yeah. And then she come back, bro, and still continue to win after. She had a goat. And Shelly, mi love Shelly-Ann Fraser-Pryce. Yeah, mi want see Shelly-Ann Fraser-Pryce pon the channel. I need her. Dog, yuh know who mi want, seh mi want pon the channel, but like, mi nuh feel the conversation a go good. Warren Weir. Warren a photographer, bro. Yeah, photographer, photographer, bro. So weh yuh want Bro, Warren, what, wait, so Warren boss, bro? Warren was my athlete, dog. But mi, no, mi nuh go school, so yuh tell everybody about Warren Ray. But mi enjoy watching Warren Ray run, dog. Why? 'Cause di man, him did look awkward to mi. Yeah. Him skinny, but di man a chop race. And then mi a seh, who dat just come out of nowhere and just mek we get di one, two, three, so. Oh, God, man. Yuh get mi? A seh, so mi kinda take on to Warren Weir. But dem don't know what. Nah, Usain Bolt beat Usain Jump like a bad habit. So dem man deh nuh want it. But him a do weh him want, and him do weh him love, more power to him. Yeah, and to be fair, bro, yuh get a good, listen, yuh see athletics, bro, and just sports, it's unforgiving, brother. Him never give we enough. Him, mi nuh think him give we enough either. Warren Weir a photographer. But who knows? Warren Weir give what? Probably a seven. Seven what? Seven which what year, Richie? All a dem on a successful year, bro. Warren Weir just retire weh, yuh know? When we inna college, in about 2017, no? Swear to God. Seven which one of di year? Give about 7 year. 5 years. How much international event him compete? Probably like three. Him got, mi know him got a championship, and mi know him got Olympic. Mi sure, right? Maybe, maybe, maybe. Nah, mi a tell yuh, mi rate Warren Weir. Mi waan see Warren Weir and ask, 'cause no, mi nuh feel like nobody know. Like Usain Bolt beat him, dog. So dem nuh waan train. So dem man nuh want it, bro. A nuh him alone. Beat him. And yuh waan get it like a bad pickney. Hello, Hara. I say that dem have to squeeze up him put in her boots and dem thing deh, dog. Fashion, yeah. Boots Bolt coulda hold it still. Nah, mi love dat, but because, bro, yuh know what mi rate about Bolt? And if anybody can say it, a him. One of di best, not only di best fi ever do it inna sport, a one of di best fi ever do it inna sport. Bolt nuh deh pon dat, bro. Bolt nuh deh pon di training and dem something deh, bro. But Bolt have a vision. Bolt nuh deh pon what? Like, Bolt nuh love it. Yeah, Bolt nuh in love with it. Exactly. But Bolt know seh, yo, in order fi get this, mi need fi do dat. When I lock in time, I lock in. And him just a go STFU and just do it. And dat a why mi will always have respect fi Bolt. 'Cause Bolt coulda, bro, Bolt retire early, bro. Bolt put it down way early. Bolt check out long time. But di one thing weh mi respect with him, him give it 12, him give it everything. But mental fatigue is a hell of a thing, yuh know, dog. And dat come when yuh nuh in love it. 'Cause mi nah seh Bolt nuh love it. Obviously, him love di sport. Yuh can love di sport and nuh love weh it tek fi win di sport. Yuh get mi? I say training is hard. Like, for example, LeBron and Kobe. Dem love di shit. Dem love every part of basketball. Yeah. Yuh can know seh LeBron James, I mean, Usain Bolt, while him deh deh, a work hard and a grind through di season, him woulda much rather deh a quad. And yuh know, yuh can tell di people, drink some drinks, just watch dem career after dem retire. Like, probably a man like Asafa, yuh can say Asafa probably did love train. Probably love train. Yuh look pon Kobe even before him dead. Dem man deh fat man. Fat. Bro, Kobe still go pon a NBA court and give 40 pon a good night. Give mi 40. Anybody 40 inna him 40s after him retire. Now ask if one a dem day dem just get up and seh, yo, he like fi put on di Kobe style. Kobe really deh, yuh know. Yuh free, man. Yuh stay deh live some life, man. Long live di man, but mi deh right pon it, man. Yuh know what I'm saying? Frighten, sir. Don't want mi frighten, man. Yuh talk about, man. So yuh deh right. Mi deh right pon it, man. People nuh waan seh a dis side a Sports TV podcast and feel di bad. Nah, we just have a reason now fi di show dem, like, yuh see mi? What's it called? Ninja, mi ninja. Watch out, people. A we dat still, yuh know. If yuh know any a di people dem we just talk about a while ago, please. But a whole heap a people waan get pon di show, bro. Whole heap a people waan talk sports with. Like some athlete weh mi can relate to, dog. Like, mi waan talk about football with Lali. Mi waan talk about football with Aidonia, 'cause dem man deh play ball. Yuh nuh feel we can pull dem people deh? Yeah, man, we can get Lali. And chat some ball game. We can get Lali pon di channel. Chat some ball game, bro. We like about what? Like about national team football? Talk about football. Schoolboy football. Talk about schoolboy football. Fi dem experience. Talk about dem career too. Talk, if yuh waan talk about dem career, if yuh waan talk about Talk about body water and dem something deh. What? Mek yuh leave dem with something, something. Yuh ever see 8,000 people one place in their life, boy? Yes. And first of all, try dat again and see if mi nuh give di people dem a show up on dis again. Because try dat boy something again. I dare, I dare you. Say a girl. Mr. Smith, yuh come in like yuh get married and start feel like yuh big and bad. Try that again. 'Cause yuh can do that in front of people. Mi can do this back in front of people. So, hold on, yuh feel like loud voice something? 'Cause the last time when dem things seh, yuh feel like yuh youth this? Youth, by the way. Yuh never, yuh have youth? Yuh married for how long and I know youth? Now what, this is a shame. And yuh come boy mi. Yes, mi married. Mi seh if mi ever married today, the baby born tomorrow. Not even breed she breed tomorrow, no, the baby born tomorrow. That mi a mek yuh know. Oh, yeah, come on. Boy, big man. Well, yuh know something, man. Grow a couple inches. Eh? Yuh nuh have no youth. Yuh can get youth. Offensive. Bright, yuh brother? Well, I hope so. Dog. Wonder about some things weh mek mi walk along a waterfront and stand up on the edge, yuh know. Yuh know that we nah go perpetrate dem kind of talking pon we channel. But what I do that? I suppose, yuh know what, left it that. That kind of get the side. People, if yuh still a watch right now, my father potent still. People, if yuh still a watch right now, like and subscribe. I'm gone. This feel like a 2 hour days of and not even 1.5. Please, if yuh nuh watch this far, that means seh we entertaining. Tell we in the comments if yuh want more of this kind of banter. Or if yuh don't want it, tell me in the comments to shut up. I get it. Mr. Harris still nah go listen to it. Yuh get mi a seh? I mean, I watch it, but I listen. But yeah. If yuh nuh watch it, mi a watch it. It's good to be back. It's good to be back. Anyways, people, this was This or That Sports TV. Before we get to that, kind of rusty, people. Don't forget to like this video, leave a comment, and subscribe to This or That Sports TV. And one more thing for us, though. Share the video to at least 10 people to ensure to get us six subscribers. Because if each and every one of you guys can manage to do that, you know how many subscribers that gets by the end of the day, people. Holy. But for now, this was This or That Sports TV. People know I say golf channel. I don't know do it. So yuh wouldn't forward from a golf channel? Mi da forward, but go for that kind of mek mi get out of pocket. Mi love golf, but mi nuh like. Weh yuh mean out of pocket? Mi a go be somebody weh mi nuh really want the people dem see mi a be. Oh, bad. Especially like mi a edit back the thing and mi a see what mi a do and then something. No, bro. But mi da forward still and come give some strength and yuh know what the people dem seh bad yuh be? Eh? What do you mean? And even just the people dem, like, oh, mi, dog, if mi a record the thing, dog, mi nuh need to be good at it, dog. There you go, brother. Bro, mi see some, one of my favorite things to watch are some, like, high handicap golfers. Yuh know Park Chandler from Mr. Beast? No. Dem something deh want know. I'm asking if yuh know Iwin, yuh know Iwin. People. I know Mr. Beast. Nuff love. Subscribe, please. I beg you. Yuh can sit down there also watch be anime in your brief, brother. Anyways, God, God, people, this is This or That Sports TV. We out.